Kojo voulait prouver sa bravoure dans un cimetière. Les morts ne peuvent pas m'atteindre, déclara-t-il. Mais le lendemain matin, son corps devint une source d'eau inépuisable, coulant sans relâche, même les week-ends. À Akiem Koforidua, tout le monde connaissait Kojo Mensa. Si ce n'était pas pour ses blagues hilarantes, c'était pour ses mensonges éhontés. Et si ce n'était pas pour ses mensonges, c'était sûrement pour sa mère, maman Efua, qui priait chaque jour pour que son fils dise enfin la vérité sans en souffrir. Kojo mentait plus vite qu'il ne clignait des yeux. Il mentait pour s'évader, pour impressionner, ou simplement pour embellir ses récits. Une fois, il raconta à ses voisins qu'il travaillait dans une banque à Accra. Tous les matins, il le voyait partir en uniforme de nettoyeur. Quand on l'interrogeait, il souriait. « Ah, ça? C'est mon déguisement. La banque ne veut pas que les voleurs me repèrent. » Maman Efua se lamentait. « Kojo, la langue qui tord la vérité finira par tordre ton destin. » Mais Kojo riait et l'embrassait. « Maman, détends-toi. Le monde adore les conteurs. » Quand il ne mentait pas, Kojo était vraiment drôle. Ses histoires au stand de maman Efua faisaient cracher leur boisson au vieux de rire. Mais sous les rires, on savait que ses mots étaient glissants comme de la soupe d'okra sur une assiette en plastique. La vie allait bien pour lui. Les samedis soirs à Akiem Koforidua étaient incomplets sans Kojo et son cercle d'amis mi-ivres, mi-joyeux, au ice bar bleu de tête. Là, secrets et bière se mélangeaient, et la vérité survivait rarement jusqu'au matin. Cette nuit-là, les haut-parleurs diffusaient du higlife, les hommes hurlaient sur la musique. L'air puait le poisson, le vin de palme et une confiance démesurée. Kojo trônait à la table centrale, t-shirt délavé, chaîne en or faux brillant sous la lumière faible. Il venait de narrer comment il avait serré la main d'un ministre, un récit si vivant que les oiseaux s'arrêtaient pour écouter. Je lui ai dit droit dans les yeux, fanfaronna Kojo en se tapant la poitrine, « Honorable, votre gouvernement somnole. Réveillez-vous. » Yao, les yeux larmoyants d'alcool, se pencha, « Kojo, t'es sûr d'avoir dit ça à un ministre? » Kojo leva son verre, « Pourquoi pas? C'est lui qui a eu de la chance de me rencontrer. » Kobi ricana, et « Roi des menteurs. Tu crois qu'on te connaît pas? La semaine dernière, tu allais à Accra pour un gros deal, mais on t'a vu acheter du pain au coin. Je testais l'économie locale. » Rire à s'entordre les côtes. Kojo savourait l'attention, oubliant que chaque mensonge fissurait sa chance. Après minuit, le bar s'apaisa, la brise fraîchit, mais Kojo continua. « Cette vie de peur est pour les ignorants. Moi, je passe devant le cimetière chaque nuit. Parfois, j'y urine même. Rien ne m'arrive. Les morts ne mordent pas. » Silence, puis explosion de rire. Kobi manqua tomber, le vieux cimetière près des palmiers, avec la croix tordue. Kojo hocha la tête, « Exactement. Tous les vendredis. Les esprits sont mes amis maintenant. » Yao plissa les yeux, « Tu urines sur les tombes et tu dors tranquille. » Kojo frappa la table, « Je siffle même en le faisant. Si vous voulez, j'y vais tout de suite pour prouver. » Les rires fusèrent, mais Yao défia, « Preuve-le, Kojo. C'est vendredi soir. La lune attend. » Les autres scandèrent, « Kojo. » Même oncle Tête secoua la tête, « Ta bouche te perdra un jour. » Kojo se leva, ajustant sa montre faux or comme un guerrier, « Vous ne me croyez pas? Allons-y. Ce soir, les esprits seront jaloux. » Ils le suivirent dans la nuit fraîche, riant et titubant. Le cimetière se cachait au bout d'un chemin poussiéreux, derrière des palmiers murmurants. La lune pâle illuminait croix tordues et pierres fissurées. Ils trébuchèrent dans l'herbe, bouteille en main. Rien d'effrayant, vanta Kojo. Juste sable et silence. Kobi rit nerveusement, peut-être qu'on devrait rentrer. Les esprits détestent les vantards. Kojo hurla de rire, vous avez peur pour rien. Je vous l'ai dit, j'urine ici tous les vendredis. Les esprits me saluent. Les rires s'atténuèrent. Le vent charriait une odeur de terre humide. Un chien aboya au loin, puis se tut brusquement. Yao croisa les bras, les mots sont gratuits. Montre-nous. Kojo s'approcha d'une tombe envahie d'herbe, ouvrit sa braguette théâtralement, regardez et apprenez. Les morts ne touchent pas les vivants. Il urina, fredonnant, le ruissellement brisant le silence. Brise fraîche, rit-il en se secouant. Mais l'air changea. La brise cessa, l'odeur devint métallique, la lune s'assombrit. Kojo s'arrêta, pourquoi l'air? Le sol gronda faiblement, l'herbe trembla. Kojo remonta vite, riant forcé, trop dramatique. Mais sa voix chevrotait. En partant, il crut entendre un murmure sec de la tombe, eau agitée. Il se figea, vous avez entendu? Ses amis fuyaient déjà.
Il rit encore, bonne nuit, esprit. Puis courut, sandales volant. Sur la route, son rire sonnait faux. Le vent le frôlait comme un avertissement, la lune le suivait d'un œil mi-clos. Le lendemain, migraine atroce. Le soleil jugeait à travers les rideaux. Il s'étira, bâilla, puis se figea, le lit mouillé. Pas d'alcool renversé, juste une chaleur honteuse. Quoi, un rêve absurde? Marmonna-t-il. Un grand comme moi qui mouille le lit. Il se nettoya vite, avant que maman ou Efua ne voie. Mais Efua savait déjà. À peine sorti, un filet coula. Qu'est-ce qui m'arrive? Il changea, soupira, gueule de bois, sûrement. En cuisine, maman Efua fredonnait en friant des plantains. Bonjour, maman. Elle, bonjour. J'ai entendu vos cris. Juste du fun. Il s'assit, puis PSSSHT. Il sauta, tabouret renversé, sol mouillé. Je sais pas, ça vient tout seul. Elle, mi-horrifiée mi-amusée, tes mensonges fuient d'ailleurs maintenant. Kojo ne rit pas. Le flot humiliant reprenait sans cesse. À midi, le quartier savait, l'homme au tuyau qui fuit. Efua rentra tôt, vit le balai, pluie dans ta chambre. J'ai renversé un truc. Elle renifla, ça sent pas la boisson. Elle sauta, encore? Tu as besoin d'un docteur. Ou d'un plombier. Plus tard, amis arrivèrent. La cour puait la honte savonneuse. Efua rinçait des draps, allez voir le spectacle de votre frère. Ils trouvèrent Kojo avec serviette et seau, sol luisant. Sherman, quoi de neuf? Puis ça recommença. Kobe hurla, tu fuis. Efua, pas une fuite, une irrigation. Peakwisi rit aux larmes, le gouvernement te donnera un contrat pour arroser la ville. Au 5e jour, la maison est imprégnée de frustration. Maman avait lavé des tonnes de draps, Efua est épuisée de blagues, toutes les minutes. Il la cire. Ça suffit, Kojo, la maison est une rivière, demain, hôpital. Il baissa la tête. J'ai honte, les docteurs riront, Efua. Mieux que fuir ici, il accepta. D'accord. Ce soir, maman apporta des couches adultes, gère l'inondation, Kojo horrifié. Je suis un bébé? Efua rit, bébé senior, poudre en plus, il en mit 3, crissant à chaque pas, au moins pas de nettoyage. Mais au matin, tout trempé, couche vaincue, Efua, bataille avec l'Atlantique en rêve. Frustré, il décida, hôpital. L'hôpital sentait la pitié, Kojo suivait maman, tête basse, jean humide, Efua portait des rechanges, à l'accueil. Problème? Maman. Il urine sans arrêt, même maintenant. Infirmière, urination fréquente. Kojo, ce n'est pas. Elle sauta, rire étouffé dans la salle, retenez-vous. Je peux pas. Sécurité tout ça pour masquer son rire. Maman. Tu m'as déshonoré. Dans le bureau du docteur jeune et fatigué. Asseyez-vous, Kojo coula. Expliquez. Ça a commencé quand Docteur sauta. Sérieux. Dites sans parler, signe, grognement, Efua rit, plombier, pas médoc. Tests normaux. Vessie, rein ok, docteur, la médecine capitule. Peut-être offenser quelqu'un d'impitoyable. Kojo fixa le sol, honteux. Aidez. Chaud. Rentrez. Dans le couloir, moquerie. Faites place au Jourdain. Orgueil noyé. Maman n'abandonna pas. Direction sanctuaire Azazniam. Temple mode derrière les maniocs. Panneau. Ne n'abuse un fille, qui parle à la terre et sèche les larmes. L'homme torse nu, cori au poignet, sourit. Le garçon qui pleut sur ses pieds. Bienvenue. Le rencontre la terre. Maman supplia. Aidez-le, docteur échoué. Il aspergea d'eau chantée. Arrête. Flot. Tambours accélérèrent. Puis pêche. Au partout, sur perles sacrées, batteur stopper, apprenti, il inonde les dieux. Nana recula. Pas ordinaire, apporter chèvre et seau. Kojo, chèvre pour soupe ou solution. Rire gêné, Nana. Rentrée, je consulte les dieux. Nuit tombée, grenouille chantant, lune brillante, Nana appela Kojo seul. Silence pour les dieux. Près du feu, potion bouillonnante, assieds-toi, juste vérité. Potion versée, prière, six langues menties, bouche vraie, feu bleu or, où étais-tu avant l'eau? Avec amis, pré-cimetière, que as-tu fait? Blague, défi. Nana, tu as versé sur tombe, esprit te verse, terre n'oublie pas. Kojo pleura, mélangeant larmes et eau, Nana. Demain, on y va, agenouille-toi, parle, terre écoute, six cœurs purs, arrêt.
Aube, pieds nus, calabash d'eau propre, maman et fut à prier derrière, au cimetière silencieux, rosé sur croix, Nana pointa tombe envahie. Quoique c'est faux, guérisseur anti-mensonge, tu as offensé, seul rang. Kojo s'agenouilla. Pardonne, vieil homme, j'ai moqué ton repos, menti, vanté, stupide. Reprends ça, air épais, vent stoppé, oiseau figé, bourdonnement souterrain, écoutant. Nana aspergea 3 fois. Au nom du Créateur, ancêtre, paix à la bouche moqueuse, lumière d'aube, Kojo halta. Silence corporel, arrêté. Nana. Terre clémente avec vérité. Maman remercia Dieu, et Fuari pleura, en partant, Nana avertit. Cirement, même petit, ou irrespect mort, seul souvient, Kojo sourit, croyant proverbe, ignorant que malédiction mutée. Chaque mensonge futur, goutte traîtresse. Ils rentrèrent paisibles, vérité clément Kojo éternellement, fuite par fuite. Pour la première fois depuis longtemps, Kojo dormit comme un enfant, sans urgence ni peur.